33 bulan dulu, ringgit tak laku langsung. Macam sampah je orang tengok. Ringgit telah mencatatkan peningkatan sebanyak 14.35% berbanding dolar Amerika Syarikat. Jadi buat teman-teman yang sekarang sudah gajian atau masih banyak tabungan ringgit, segera kirim ke Indonesia. Bukan sahaja naik berbanding US dollar, tapi juga dengan mata wang negara lain seperti 12% berbanding dolar Kanada, hampir 9% berbanding yen Jepun dan lebih 5% berbanding dolar Australia. Berita kita keluar di mana-mana negara dan Malaysia memang hebat. Kedudukan pengukuhan ringgit itu dari segi peningkatannya itu tertinggi di Asia. Thailand cuba untuk menjadi seperti itu. Tapi kalau tengok pesaing mereka dalam menarik dana asing, Malaysia dikira sebagai pesaing yang menakutkan. Media Indonesia juga panggil Malaysia sebagai harta karun dalam dunia teknologi. Kamu mau wang Indonesia atau wang Malaysia? Wang Malaysia. Pandai kau, wang Indonesia tak laku dia di sini. Halo semua, selamat datang di channel Ria Oktorina. Di video kali ini, saya akan membahas tentang perjalanan mata uang ringgit Malaysia yang mengalami kenaikan luar biasa. Dari kondisi yang sempat melemah menjadi salah satu mata uang dengan performa terbaik di Asia, ringgit menunjukkan betapa dinamisnya kekuatan ekonomi sebuah negara. Mari kita simak bersama perjalanan ini, faktor-faktor yang mendukungnya, dampaknya bagi masyarakat, serta pelajaran yang bisa kita ambil. Ringgit telah mencatatkan peningkatan sebanyak 14.35% berbanding dolar Amerika Syarikat sejak 3 bulan lalu. Menurut data Bloomberg, ringgit juga telah mengatasi emas yang meningkat pada kadar 14.2%, menjadikannya mata wang berprestasi terbaik dunia berbanding dolar Amerika. Per hari ini, ringgit sudah mencapai di angka Rp3.600, jumlah yang sangat besar. Jadi buat teman-teman yang sekarang sudah gajian atau masih banyak tabungan ringgit, segera kirim ke Indonesia. Kalau bukan sekarang, kapan lagi kan? Jadi buat teman-teman PMI di Malaysia, dengan kenaikan ringgit ini kalian senang apa enggak? Kalau saya sih jujur ada senangnya, tapi juga ada sedihnya. Sejak kebelakangan ini, nilai ringgit Malaysia nampaknya makin naik ke tahap yang sihat. Semalam, ringgit terus mengukuh berbanding dolar AS masa akhir urus niaga. Perkembangan ini semestinya bagi keyakinan pada pelabur luar untuk masuk sekaligus bantu ekonomi negara kita berkembang dengan lebih pesat. Apa yang menarik, prestasi ekonomi Malaysia ni turut jadi bualan hangat negara jiran kita, Thailand. Pengacaranya siap sebut yang Malaysia pesaing yang menakutkan dalam persaingan menarik dana asing. กลางด้านนี้ด้วยกันทั้งสิ้นเพราะว่ามันหมายความถึงเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่บริษัท Giant Tech จากต่างชาติจะนำเข้ามาลงทุนในประเทศของตัวเองนะครับอย่างเช่นไทยครับเราพยายามจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าไปดูคู่แข่งของเราในเชิงของการดึงดูดเม็ดเงินจากต่างชาติมาเลเซียก็ถือว่าเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวทีเดียวครับถ้าเราดูเฉพาะตัวเม็ดเงินที่บรรดา Big Tech Company ที่จากต่างประเทศประกาศจะลงทุน Data Center ในมาเลเซีย Anda dengar? Dia kata Thailand cuba untuk menjadi seperti itu. Tapi kalau tengok pesaing mereka dalam menarik dana asing, Malaysia dikira sebagai pesaing yang menakutkan. Tambahnya lagi, syarikat-syarikat teknologi besar dari luar negara lebih berminat melabuh dalam pangkalan data di Malaysia berbanding Thailand. Contohnya, Google, AWS dan Microsoft melabur sekitar 1.7 juta ringgit hingga 43 juta ringgit di Malaysia. Kalaulah kita nak bandingkan dengan Thailand, pelaburan tu cuma antara 862 ribu ringgit hingga 25 juta ringgit saja. Malah, kalau kita tengok ruangan komen dalam video tu, ramai netizen yang setuju dengan apa yang dikatakan oleh pengacara tersebut. Ada yang puji kerajaan sebab berjaya naikkan semula nilai ringgit di peringkat dunia. 33 bulan dulu, ringgit tak laku langsung. Macam sampah je orang tengok. Hebat PMX. Ada juga yang cakap, bangga jadi rakyat Malaysia, berita kita keluar di mana-mana negara. Dan Malaysia memang hebat. Bukan setakat itu je, media Indonesia juga panggil Malaysia sebagai harta karun dalam dunia teknologi. Kalaulah korang nak tahu, dalam beberapa tahun kebelakangan ini, Malaysia sebenarnya dah berjaya tarik banyak pelaburan dari syarikat-syarikat teknologi besar yang berlumba-lumba nak bina pusat data dan teknologi kecerdasan buatan AI. Menurut laporan PNS Intelligence, sektor ini dijangka berkembang pesat dan mungkin cecah 2.94 trilion menjelang tahun 2030.
antara syarikat besar yang datang ke Malaysia termasuklah ByteDance yang melabur sebanyak 10 bilion ringgit, Google dengan 2 bilion US dollar dan Microsoft yang beli 49 hektar tanah di Johor dengan harga 2.2 bilion US dollar. Tak ketinggalan, Oracle yang umumkan pelaburan 6.5 bilion US dollar di Malaysia. Ini semua membuktikan betapa Malaysia menjadi negara yang semakin kompetitif dan jadi pilihan utama pelabur teknologi digital. Ketika media antarabangsa menggelar Malaysia sebagai pesaing yang menakutkan dan ada harta karun dalam data center dan buatan AI. Selepas 50 tahun, ringgit Malaysia perform dengan rekod terbaik sejak tahun 1973. Macam mana boleh jadi macam ni? Bukan itu saja, malah ringgit Malaysia dah naik ke paras tertinggi dalam 30 bulan dan sekarang naik lebih 12% berbanding dolar US, menjadikannya antara mata wang yang paling power di dunia. Ini yang berlaku baru-baru ini. Bukan sahaja naik berbanding US dollar tapi juga dengan mata wang negara lain seperti 12% berbanding dolar Kanada, hampir 9% berbanding yen Jepun dan lebih 5% berbanding dolar Australia. Jadi apa yang dorong ringgit naik dan apakah faktor-faktor utamanya menurut pakar? Menurut Jeff Ng, Ketua Makro Strategi Asia di Sumitomo Mitsui Banking Corp. Pertama, sudah pastinya kerana perbezaan kadar faedah. Sebelum ini, beza kadar faedah antara Malaysia dengan US besar tapi sekarang makin kecil. Maksudnya, orang yang nak melabur lebih tertarik dengan Malaysia sebab kadar faedahnya hampir sama dengan US. Sebab itulah sekarang ini pelabur global makin shift fokus mereka dari Amerika Latin ke Asia termasuk Malaysia. Namun, kena ingat, kenaikan pelaburan ini tak datang tiba-tiba. Sejak Januari tahun ini, ringgit dah mula naik sebab ramai pelabur percaya dengan ekonomi Malaysia. Pelaburan asing pun meningkat. Jadi, permintaan untuk ringgit pun naik. Malah tindakan Bank Negara Malaysia BNM tak turunkan kadar faedah di saat kadar faedah di Amerika turun menyebabkan jurang antara kadar faedah Malaysia dan Amerika Syarikat jadi makin kecil. Bila pelabur luar mula masukkan duit mereka ke dalam Malaysia, ringgit Malaysia makin kuat. Contoh, dalam bulan Julai dan Ogos, pelabur asing dah melaburkan 10.52 bilion ringgit dalam bond Malaysia. Ini semua bantu ringgit jadi lebih bernilai. Bila ini berlaku, ringgit nampak lebih menarik untuk dilabur. Selain itu, Malaysia punya perdagangan aktiviti jual beli dengan negara lain makin baik dan pelabur luar suka kerana nilai aset di Malaysia, contohnya saham atau bond murah tapi berbaloi untuk dibeli. Tambahan pula, Malaysia ada lebih akaun semasa. Maksudnya, kita ada lebih ekspor daripada import dan ini bagus untuk ekonomi kita. Seandainya US akan terus turunkan kadar faedah, pelabur lebih suka simpan duit di negara seperti Malaysia sebab pulangan di sini lebih tinggi. Bila pelabur luar negara nampak ni, mereka mula beli bond, hutang negara yang beri pulangan dan saham Malaysia. Contohnya yang berlaku pada pelabur dan letak duit sebanyak 2.5 bilion US dollar dalam bond negara Malaysia pada bulan Julai dan Ogos serta beli saham bernilai 1.2 bilion US dollar sejak akhir Jun. Dan jangan lupa, menurut laporan daripada Bloomberg baru-baru ini, banyak pelabur dari luar negara masuk ke pasaran saham Malaysia, hampir setengah bilion ringgit sejak bulan Ogos tahun ini. Nampak tak? Luar biasa impak yang berlaku. Siapa yang untung dengan semua ni? Kebanyakannya syarikat-syarikat yang banyak import guna USD seperti industri kereta, makanan dan perkhidmatan kesihatan. Kenaikan ringgit ini boleh turunkan kos bahan mentah yang diimport walaupun kesannya mungkin ambil masa sikit untuk dirasai. Bukan itu saja, ditambah prestasi perdagangan pula makin baik. Barangan kita makan laku di luar negara, jadi lebih banyak duit masuk. Bahkan sejak April, ekspor kita dah mula naik balik. Dan Bank Negara dah usaha untuk syarikat Malaysia yang buat untung di luar negara bawa balik duit mereka ke Malaysia. Ini semua nak tolong naikkan lagi nilai ringgit. Malah kestabilan kerajaan Malaysia turut menjadi faktor Malaysia adalah negara yang relevan untuk pelaburan. Disebabkan ekonomi stabil dan kerajaan yang stabil di bawah PMX, Datuk Seri Anwar Ibrahim yang berjaya memimpin kerajaan membuatkan pelabur semakin percaya untuk melabur di sini.
Malah, langkah-langkah fiskal yang diperkenalkan oleh kerajaan seperti pengubahsuaian subsidi diesel turut menunjukkan kerajaan serius untuk mengurangkan defisit. Selain itu, ramai yang percaya kerajaan mungkin tak akan ubah kadar faedah sampai 2025. Sebab apa? Sebab ekonomi kita kukuh dan kalau subsidi minyak ditarik balik, harga barang mungkin naik. Jadi, kalau kadar faedah diturunkan sekarang, mungkin susah nak kawal inflasi, iaitu kenaikan harga barang. Biarpun harga barang di Malaysia naik sikit 1.9% pada Ogos, tapi tak teruk sangat berbanding negara lain. Sekarang ringgit Malaysia bernilai lebih kurang 4.2 untuk $1. Namun dalam masa terdekat ini mungkin ringgit Malaysia akan stabil sekejap sebab kebanyakannya tengah tunggu apa pengumuman dalam bajet bulan depan. Ini termasuklah pasal subsidi dan defisit kerajaan. Kesimpulannya di sini, walaupun ringgit Malaysia tengah kuat sekarang, ramai pakar dah sahkan bahawa nilainya masih menarik dan berbaloi untuk pelabur jangka masa panjang. Baru ini saya sebut di Sabah, saya kata kedudukan pengukuhan ringgit itu dari segi peningkatannya itu tertinggi di Asia. Ada orang mendengar, dia kurang faham bahasa Melayu, dia ditulis dalam bahasa Inggeris dalam Malaysia kini, dia kata Prime Minister gave wrong analysis because ringgit is not the strongest currency in Asia. I didn't say the strongest. Saya lihat balik video itu semalam, saya sebut peningkatan tertinggi di Asia. Sebab itu di Malaysia ini, baik Melayu, Cina, India, Dayak, Kadazan, mesti menguasai bahasa Melayu dengan baik. Kita tak jadi celaru macam ni lah. Jadi saya harap Malaysia ini boleh membetulkan. Saya sebut kali itu dalam ucapan saya sebut peningkatan. Dari segi peningkatan itu tertinggi di Asia. And that's a fact. Okay, do I agree with the consensus view of the ringgit hitting 4 against the US dollar? Okay, so I did a bit of checking myself to be certain about this. My favorite, of course, is Bloomberg. And the number I get is 4 ringgit and 28 cents to the US dollar for the end of 2024 and then 4 ringgit and 12 cents for 2025. Do I agree with that? I certainly hope so. But actually, we've already surpassed that. This morning, you can see the ringgit. It varies between 4.10 to 4.15. So it looks like we're going to hit that number, beat it in fact. Now, can we sustain that momentum? Can that trend continue? I think that's the more important question. So it will depend on so many factors, one of which is the US dollar. Where is that heading? Okay, that's one. The other one is another external factor is where is the Chinese yuan heading? So in the last few weeks, the Chinese yuan has appreciated. It has helped us, especially, China has announced some stimulus measures which are important. They are still our largest trading partner. If we look at currencies in terms of the closest correlation, actually, if you want to know where the ringgit is heading, keep an eye on the Chinese yuan, less so on the US dollar. The correlation is strongest there. In terms of how the rakyat can benefit from the ringgit's appreciation, certain things you should almost see a net knock-on effect as quickly as possible. For example, all your subscription-based things like if you apply, if you have Spotify or Netflix and all that's priced in US dollars, so immediately you're paying less. If you love to order stuff online via Amazon, you like to buy stuff on eBay, all priced in US dollars, for sure. You would have noticed if you go to the US or if you go to Europe, suddenly that holiday becomes a little bit less expensive than it used to be because you're getting a little bit more money for the ringgit. But it's not going to be a significant change because I always want to remind people, I don't want to be the Debbie Downer, but the ringgit's appreciation has only been in that very tight range of 13 to 15%. So it's not a substantial savings. Once upon a time, I think many people don't realize it, the ringgit was trading 250 to the US dollar way back in 1997, 1998. We are far, far away from that. Bang, coba beli uang Malaysia dong. Hah? Uang Malaysia? Menarik nih. Yang dulu suka nonton Upin Ipin pasti tahu mata uang Malaysia nih. 2 singgit. Oke deh guys, langsung aja gue cari uang ringgit di Tokopedia. Dan ternyata banyak banget nih guys yang jual uang ringgit. Nah, akhirnya ketemu juga nih guys. Ada yang jual uang 1 ringgit yang mirip banget sama di film Upin Ipin. Dan ternyata harga cuma 3.500 dong. Ini sih langsung aja kita sikat. Seperti biasa, langsung aja kita klik beli sekarang. Dan paketnya udah sampai nih. Lanjut sekarang kita unboxing aja paketnya. Abis itu kita keluarin uang ringgitnya nih guys. Jadi ini dia guys, uang 1 ringgit yang benar-benar mirip banget sama di film Upin Ipin gak sih? Sumpah guys, gue jadi berasa lagi di dunia Upin Ipin. Tapi emang 1 ringgit itu berapa rupiah sih? Oh, ternyata 1 ringgit itu sebenarnya sama dengan 3.300 rupiah nih guys. Ini kalau gue belanja di toko Mail dapat 2 ayam goreng gue.
Kamu mau uang Indonesia atau uang Malaysia? Uang Malaysia. Nah, pandai kau. Uang Indonesia tidak laku dia di sini. Doa sapu jagat. Sebelum kau jawab, saya nak dengar rukun Islam. Rukun Islam ada 5. Satu. Mengucapkan 2 kalimat syahadat. 2. Beriman kepada Allah. 3. Menunaikan ibadah solat. 4. Beriman kepada konsentrasi, fokus. Rukun Islam ada 6. Apa lagi Ustaz? Coba kau sebulan. Rukun Islam ada 5. 1. Bikin malu kau, Pak. Oke. 1. Percaya kepada bukan itu rukun iman itu salah Ustaz. Oke. Bukan lupa ya, oke. 1 rukun Islam. Mengucapkan 2 kalimat syahadat. 2. Kedua, sholat 5 waktu. Ketiga, berpuasa di bulan Ramadan. 4. Keempat, menunaikan haji. 5. Kelima, zakat fitrah. Salah, tapi tak payah. Saya bagi kau hadiah. Elah. 1 lembar saja sebab salah. Itu yang tadi. Ini pertanyaan yang doa sapu jagat. Oke. Mana doa sapu jagat? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Saya bagi kau uang Indonesia sebagai cendera hati. Oke, duduklah kau. Ringgit Malaysia pernah berada dalam salah satu titik terendahnya dalam 25 tahun terakhir, dengan nilai tukar mencapai hampir 5 ringgit untuk 1 dolar Amerika Serikat. Namun, dalam kurun waktu setahun, ringgit berhasil mencatatkan peningkatan yang signifikan dengan kenaikan sebesar 11%. Kini, 1 dolar Amerika setara dengan 4,20 ringgit. Sebuah pencapaian yang layak mendapatkan apresiasi dan analisis lebih dalam. Salah satu faktor utama di balik penguatan ringgit adalah kebijakan moneter global, khususnya di Amerika Serikat. Federal Reserve di Amerika telah menaikkan suku bunga mereka hingga 11 kali lipat dalam rentang tahun 2022 hingga 2023. Namun, kini tren mulai berbalik, di mana Amerika dan sejumlah negara lain seperti Indonesia, Australia, dan kawasan Eropa menurunkan suku bunga mereka. Penurunan ini menyebabkan aset berbasis dolar Amerika menjadi kurang menarik dibandingkan mata uang seperti ringgit Malaysia, yang mempertahankan suku bunganya pada level 3%. Hal ini memicu peningkatan permintaan terhadap ringgit di pasar internasional. Selain faktor global, ekonomi Malaysia sendiri menunjukkan pertumbuhan yang signifikan. Pada kuartal ketiga tahun 2024, kepercayaan terhadap sektor bisnis di Malaysia meningkat pesat. Reformasi subsidi, pertumbuhan produk domestik bruto, PDB, dan daya tarik bagi investor asing menjadi pilar utama penguatan ekonomi. Kehadiran perusahaan teknologi besar seperti Tesla, Apple, Amazon, Microsoft, dan Google di Malaysia menunjukkan bahwa negara ini menjadi tujuan investasi yang semakin diminati. Data menunjukkan bahwa investasi asing langsung dari Januari hingga Juni tahun 2024 mencapai lebih dari 160 miliar ringgit, meningkat 18% dibandingkan periode yang sama tahun sebelumnya. Perusahaan-perusahaan milik negara Malaysia atau GLC, seperti Petronas dan Khazanah, juga berkontribusi signifikan dalam menguatkan mata uang ini. Keuntungan dari aset luar negeri mereka dialirkan kembali ke Malaysia, menciptakan aliran dana dalam ringgit yang memperkuat nilai tukarnya. Misalnya, estimasi aset Khazanah di luar negeri berkisar antara 60 hingga 100 miliar ringgit. Jika hanya 5% dari keuntungan tersebut dibawa kembali ke Malaysia, ini sudah menghasilkan miliaran ringgit untuk memperkuat perekonomian domestik. Bagi masyarakat Malaysia, penguatan ringgit membawa dampak positif, terutama dalam peningkatan daya beli untuk barang-barang impor. Namun,
Ini juga bisa menjadi tantangan bagi daya saing ekspor karena harga produk Malaysia menjadi relatif lebih mahal di pasar internasional. Oleh karena itu, penting untuk melihat keseimbangan dalam kebijakan ekonomi agar manfaatnya dapat dirasakan secara merata. Dari perspektif investasi, kondisi ini menciptakan peluang besar, terutama bagi mereka yang berinvestasi di pasar saham Amerika Serikat. Dengan nilai ringgit yang lebih kuat, harga saham seperti Apple, Tesla, dan Google menjadi lebih terjangkau bagi investor Malaysia. Ini adalah waktu yang tepat untuk memanfaatkan situasi ini, terutama jika Anda berfokus pada investasi jangka panjang. Strategi seperti berinvestasi di ETF halal juga bisa menjadi pilihan yang bijak, karena memungkinkan diversifikasi investasi ke berbagai saham unggulan dalam satu instrumen. Namun, penting untuk diingat bahwa investasi adalah tentang perencanaan jangka panjang. Fluktuasi nilai mata uang hari ini tidak akan relevan dalam 20 atau 30 tahun mendatang jika Anda berinvestasi untuk jangka waktu yang panjang. Oleh karena itu, fokuslah pada konsistensi dan diversifikasi dalam portofolio Anda. Jangan tergoda untuk mengambil keputusan impulsif hanya karena perubahan jangka pendek. Sebagai penutup, perjalanan ringgit Malaysia ini mengajarkan kita bahwa ekonomi adalah sebuah siklus. Kenaikan dan penurunan adalah bagian alami dari perjalanan ini. Sebagai bangsa, kita bisa belajar dari bagaimana Malaysia mengelola ekonominya, menarik investasi, dan memperkuat mata uangnya. Mari kita jadikan pelajaran ini sebagai inspirasi untuk terus memperbaiki diri, bukan untuk saling membandingkan atau berselisih. Semua yang kita pelajari hari ini adalah untuk kebaikan kita bersama, untuk membangun negara kita menjadi lebih baik di masa depan. Terima kasih sudah menonton video ini di channel Ria Oktorina. Jangan lupa tinggalkan komentar jika ada pertanyaan atau masukan, dan jika Anda suka dengan konten ini, tekan tombol like dan subscribe agar tidak ketinggalan video menarik lainnya. Sampai jumpa di video berikutnya, dan tetap semangat untuk belajar dan berkembang bersama. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry.